Déclaration politique de Bukavu du 20 janvier 2013. Nous, regroupement des forces populaires composées des associations de développement, des groupes armés résistants, des membres de la société civile et des mouvements politiques et combattants nationalistes, conscients de notre devoir de défendre la patrie, de redonner l'espérance au peuple congolais et de le conduire vers le progrès. Constatant l'échec du processus de démocratisation en RDC, en dépit de 2 échéances électorales, face au bilan catastrophique du pouvoir de Joseph Kabila, qui ne ménage aucun effort pour entretenir un climat permanent d'insécurité sur fond de violations manifestes des droits de l'homme, de violences sexuelles, vu l'incurie et l'incapacité du FARDC à imposer l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national. Mu par l'ambition de promouvoir une vraie démocratie et les libertés publiques comme fondement du développement économique, rejetant toute forme anticonstitutionnelle de prise de pouvoir, mais proclamant notre droit légitime à la résistance contre la tyrannie, la corruption et le désordre institutionnalisé du régime de Kabila. Condamnant tout séparatisme et réitérant notre total attachement au principe d'unité de la République démocratique du Congo, sous le fondement du principe d'intangibilité des frontières héritées de la colonisation, vu l'urgence nationale à préserver immédiatement l'intégrité territoriale et notre unité nationale, nous décidons de la création d'un cadre politico-militaire dénommé Union des forces révolutionnaires du Congo, en sigle UFRC, dont l'objectif principal est tout simplement la refondation d'un État et d'une nation digne en République démocratique du Congo. Nous proclamons de ce fait la suspension immédiate de toutes les institutions de la République et ne reconnaissons à partir d'aujourd'hui qu'un seul pouvoir politique, celui émanant de l'Union des forces révolutionnaires du Congo, UFRC, créé par le présent acte et dont le siège est établi provisoirement à Bukavu. Nous reconnaissons à l'unanimité des signataires de la présente déclaration un seul et unique haut commandement militaire, celui de l'état-major général de l'Union des forces révolutionnaires du Congo. Soldats congolais, l'heure du devoir national a sonné. Où que vous vous trouvez, dans la diaspora ou au pays, quel que soit le groupe dans lequel vous luttez, rejoignez l'Union des forces révolutionnaires du Congo pour défendre nos femmes contre les viols, pour stopper la violence dans notre pays. Vaillants combattants de la diaspora, les multiples manifestations faites dans le monde n'ont pas su mobiliser la communauté internationale en faveur de la cause congolaise. Mais comme la victoire finale dépend de notre détermination à vaincre, rassemblons-nous tous, car seule notre union sacrée donnera un impact victorieux à la lutte commune. Peuple congolais, citoyens et citoyennes, bana mboka, wananchi wote, bantu ya ditunga, bana bwala na betu. L'heure est venue d'apporter notre soutien indéfectible aux résistants armés qui luttent depuis des années, armes à la main, contre les guerres à répétition, les crimes et l'anarchie. Lèvons-nous tous contre l'aventourisme et l'irresponsabilité du régime actuel qui, pour maintenir Kabila au pouvoir, entretient des forces du mal, responsables de l'errance de nos frères et sœurs condamnés à l'insécurité et aux souffrances atroces. Vive la République démocratique du Congo, vive l'Union des forces révolutionnaires du Congo. Je vous remercie.